ХГУ-ның аал хонии институдының азыранҷаң орнында пу кӱн ӱгретчілерге, студенттерге паза аалҷыларға яблахтаң иткен чиистің аймағын амзап аларға чарир полған. Іди мында чон алнына сомнар паза яблахтаң иткен алты аймах кӧрімніг чиис сығарылған. Кӧзідімге алза, чир тамаанаң тимнелген ӱгре, тартхан иттең тимнелген запеканка, салат паза даа пасхазы. Россияда ікінҷі халас полчатхан яблахтың аймах сорттары кӧзіділген. Пістің Хакасияда ла адырета, хызыл яблах паза даа пасха кӧрімнер парлар. Ағаа хоза пу чир тамаан чыыпчатхан тустағы кип-азахты паза кӱрҷекті кӧзідіге сығарғаннар. Мындағ кӱн ХГУ-да тиктең не таныхталбаан. Сағамғы туста яблах урожайын чыыры хызында парча. Пӱӱн поварлар ӱрге пызылархан, яблахтар чиизі полған. Ас-тамах тимнеҷең усха аймах чиис пызырарға пірдее сидік полбаан. Пу чир тамаанаң пістің не хазнада нимес, хырығ озаринда даа хынып тузаланчалар. Пу кӱн ХГУ-ның прай азыранҷаң орыннарында яблахтаң тимнелген татхыннығ чиисті амзап кӧргеннер.